Чурапчы улууһугар хаарбах дьиэттэн олохтоохтору көһөрүү программанан үлэ былааннаахтык барар. Ааспыт сыллардааҕы үлэ түмүгүн уонна инники былааннара Анна Семенова билиһиннэрэр. Дороолорун эһи Чурапчы улууһун соннорун көрөҕүт. Чурапчы улууһугар хаарбах дьиэттэн көһөрүү федеральнай программанан бастакы этапка 247 квартира үлэҕэ киирбитэ. Оттон иккис этап 2024 сылга түмүктэниэҕэ. Манна улуус 636 квартираны үлэҕэ киллэрэргэ былаанныыр. Сүрүн үлэ биллэн турар улуус киинигэр ыытыллар. Ол курдук бу көстөр бастакы квартал 42 квартиралаах дьиэтин олохтоохторо ааспыт ыйга бу көстөр тупсаҕай көстүүлээх биэс этээстээх таас саҥа дьиэ хаһаайыттарынан буолбуттара. Оттон кураанах дьиэлэри көтүрүү үлэтэ хайыы-үйэҕэ тохсунньу икки күнүттэн саҕаламмыт. Бэйэбит бу холоро биир дьиэбит сүрдээх ыксаллаах буолан декаб январь иккиһиттэн уже үлэҕэ таххыыппыт. Хаҥа дьыллаат даҕаны иккис чыһылатыттан уже үлэҕэ таххаммыт үлэлээн бу уже кырыыһабытын бүтэрэн дьон даҕаны оккоттук маска наадыйар буоланнар билигин маны көтөр охсоммут элбэтэ охсон нэһилиэнньэбитигэр эмиэ хааччыйар былааннаахпыт. Мин бу Чурапчы оройуонун ИП-нан үлэлиир Иванова Дария Прокопьевна диэммин. Бата тугунан строительнайны дьарыктанабын, инньэнэн бэйэм үс-түөрт бригадалаах буолам сыл аайы. Инньэ бу бригадаларбын ыламмын бу хаарбах дьиэлэри көтүрэ сылдьабыт. Кулунтаргалы көтүрэн бүтэрин диэбиттэрэ, инньэнэн улахан үлэ буола турар. Уолаттарым ол үлэлии сылдьаллар. Уопсайа бэйэбэр ити аҕыс киһи бар. Түөттүү биригээдэбэр түөттүү киһилээхпин. Бу 2025 сылы көрсө биһиги Чурапчы нэһилиэгэр 52 квартираны хаҥа дьиэ көһөрдүбүт. Ол курдук бу быһылга биһиги 42 квартиралаах дьиэни көтүрүөхтээхпит. Бу турар миэстэбитигэр манна өссө биэс этээстээх дьиэ тутуллуохтаах. Бу дьиэлэр барыта көтүллэн ыраастаннахтарына ол үлэтэ барыахтаах. Онон бириэмэбит ыгым, хаас манна кэлэн изыскание оҥоруохтаахтар уонна хаҥа эмиэ биэс этээстээх дьиэ түһэригэр кыах биэриэхтээхтэр. Бу курдук Чурапчы сэлиэнньэтэ сылтан сыл биэстии этээстээх саҥа таас дьиэлэринэн киэркэйэр. Салгыы биһи сонуннарбытын көтүппэккэ көрөн, этэҥҥэ буолун, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.